Telegiornali in sardu binticuatru de su mese gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. Si serrat faina Calesse, sàbudu a mericeddu in segus a is fainas tènnicas postas in atu de is carabineris de Carbònia, nc'at lòmpiu a arrestai a Roberto Aureliu Porru, latitanti internatzionali. Cun s'arrestu de Porru, trintot'annus, sardu, residenti in Olanda, s'at serrau po sempri sa faina contras a sa droga numenada Calesse. Porru fiat a càbudu de s'organizatzioni sardo-olandesa chi imbiaiat sustàntzia ispantadora de s'Olanda a sa Sardigna. Sa faina dd'aiat firmada sa cumpangia de is carabineris de Carbònia su dexaseti de su mese maju de su duamilla e sexi, candu de aciapai fiat abarrau su cabu sceti, Roberto Aureliu Porru. S'arrestu de Porru est acontèssiu cun s'agiudu de s'Interpol e de sa politzia olandesa. Immoi a s'òmini ddu depint estradai a Itàlia. Crònaca, tempus malu e farta de eletritzidadi. Unu de is efetus de su tempus malu chi nd'at boddiu su Sulcis Igresienti custa cabexida est stètiu sa firmada de s'energia elètrica chi ant sunfriu una centena de famìllias abarradas isuladas po unas cantus oras. In Carbònia, calicuna famìllia est abarrada sena energia elètrica po bintot'oras sighias, de is tres de sàbudu a is seti de domìnigu bintidus de gennàrgiu. Su matessi est acontèssiu in Sant'Antiogu e in atrus comunus minoris de su Sulcis de Giossu. Ddoi at istau finas s'atopu de malàdius liaus a aparèchius salvavida chi ant dèpiu tramudai de apretu a s'uspidali Sirai de Carbònia. Nd'abàsciat su nùmeru de is ocupaus in sa banda edili in Sardigna. Intre is impresas de sa banda funt passaus de cincuantotumilla unidadis de su duamillaeotu a is cuarantamilla de is tres mesis de su duamillaesexi. Ocannu passau sceti, intre deretus e nou, ant pèrdiu su traballu semillaecincuxentus personis. S'ismenguada de su nùmeru de impreaus est sighidura dereta de sa redùsida de impresas chi traballant in sa banda. A s'acabu 'e su mese 'e cabudanni de su duamillaecuindixi fiant dexiotumillaecuatruxentucuarantadus is siendas chi s'ocupaiant de edilìtzia. In su matessi mesi de su duamillaesexi ant arregistrau s'ispèrdida de duxentusnorantaseti siendas. Is datus ddus at arregortus Confartesanau Sardigna, is impresas de sa banda edili sarda si chèsciant de is gabellus asuba 'e immòbilis, fiscu e burocratzia, su desafiu tramposu po parti de is impresas chi traballant in nieddu e su problema de is apaltus pùbricus donaus fatu fatu a ogus serraus a impresas aposentadas fora de Sardigna. Canone Rai, Intre su trintunu de su mese gennàrgiu s'ant a podi presentai dimandas po no pagai su cànoni de sa televisioni, est a nai s'afoghìgiu asuba 'e s'aparèchiu televisivu. Totu is chi tenint is rechisitus e duncas is antzianus cun prus de setantacinc'annus de edadi e unu rèditu prus bàsciu de semilla eurus podint pedì s'esentada chi tocat de dònnia manera a imbiai dònnia annu. Sa dimanda dda podint presentai finas is chi no possidint un'aparèchiu televisivu. Is follus po sa dimanda s'agatant in su situ internet www puntu canone puntu rai puntu it. Su canone de ocannu dd'ant a redusi a noranta eurus e dd'ant a ponni in sa bulleta elètrica a noi eurus de pagai in dexi bortas totu a longu de s'annu duamilla e dexaseti.